Khulumkha joto ani khapangni rangchakni takhuk tei bukhuk chwrwngno, norok nai tongo North East Live Tripura channel no. Lukurok norok jotono saimano bwskangni 12 tarigo TTAADC ni chongmari wngsinai no. O TTAADC ni chongmari no batailainani bagwi Tipra Mothani bwkhaktwi 28 ta achukthai jagao sabo sabo candidate mankha. Phaidi, borokni bumungno ang norokno tabuk details sawi khwnarinai. Hoito norok alka news channel ni bisingtwi rogo norok nugwi mankhana, tei khwnawi manbai khana. Kok kwrwi ang tini norokno ani official ni bisingtwi haino hai tei waisa Tipra Mothani bwkhaktwi 28 ta seat achukthaio sabo sabo candidate rwjakha tei sabo sabo candidate mankha. Borokni bumung detail ang norokno tabuk kaisa kaisa khai sawi khwnarinai. Number one, number one, Damsora Jompuio hinkhe Baba Ranjan Reang bo candidate mankha. Number two, Masmara, aro o rijak yakho. Number three, Kanchanpur Dosta o hinkhe Uma Shankar Reang bo candidate mankha. Char number o hinkhe Monu Soilengta, aro Hollywood Chakma bo candidate mankha. Panch number o hinkhe Chawmanu, aro borom gwnang Hongso Kumar Tripura bo candidate mankha. Soi number o hinkhe Damsora, aro candidate mankha Dhirendra Debbarma. Sat number o hinkhe Gonganagar, Gonganagar o hinkhe Khotrojoy Reang bo candidate mankha. Aat number o hinkhe Halhali, abo hinkhe Prosmit Debbarma bo candidate mankha. Noi number o Khulai Champahor, noi number o hinkhe Khulai Champahor o hinkhe Rajeshwar Debbarma bo candidate mankha. 10 number o hinkhe Maharanipur, aro hinkhe D Omthai, borom gwnang Utpal Debbarma bo candidate mankha. 11 number o hinkhe Ramchandra Ghat, aro candidate mankha borom gwnang James Debbarma. 12 number o hinkhe Simna Tongmakari, aro candidate mankha borom gwnang Robindra Debbarma. 13 number o hinkhe Wakhi Nogor, Bujung Nogor, aro candidate mankha borom gwnang Runel Debbarma. 14 number o Phekua Jonmojoy Nogor, aro candidate mankha Bukhuk Gita Debbarma. 15 number o hinkhe Mandai Polinpur, aro candidate mankha borom gwnang Jiten Debbarma. 16 number Jirania o candidate mankha borom gwnang Jagadish Debbarma. 17 number o Takarjola, aro candidate mankha borom gwnang Suraj Debbarma. 18 number o hinkhe Amtoli Gulagati, aro candidate mankha borom gwnang Buddha Debbarma. 19 number Raima Valley o candidate mankha Dhananjay Tripura. 20 number o Ompi, Ompi o candidate mankha borom gwnang Komol Koloi. 21 number o Birchandra Kolsi o, sorry, 21 number Birchandra Kolsi Kenaram, aro Kenaram Reang candidate mankha. Birchandra Kolsi o do, aro hinkhe Kenaram Reang bo candidate mankha. 22 number o Purbo Halhari, sorry, Purbo Maharanipur Boratholi o candidate mankha Debojit Tripura. Abo wngkha Purbo Maharanipur o do. Hwnkhe 23 number o hwnkhe Notun Bazar Malbasa o candidate mankha Sujoy Uchoi. Omo hwnkhe Notun Bazar Malbasa o. 24 number o tongo Maharani Choilengta o candidate mankha CK Jamatia. 25 number o Kila Bagma o candidate mankha borom gwnang Purno Chandra Jamatia. 26 number o Silasori Monu Bongkul o candidate mankha Molindro Tripura. 27 number o Mirza Kathalia Mirzapur o candidate mankha borom gwnang David Murasing. 28 number o Koromsora o candidate mankha Rotis Tripura. Omorok hwnkhe Tipra Mothani bwkhaktwi bwskangni TTAADC election no candidate manairok tei bobo thaio, bobo borok mankha norok kaham kheno swrai swrai khe puilani simi norok khwna bai khna. Hwnkhe khapangni rangchakni takhuk tei bukhuk norok sawi manbai khna Tipra Mothani bwkhaktwi tei Tipra Mothani party ni bisingtwi 28 ta seat achuk thaio je taklani ADC chongmari o candidate rwjakmani borokni bumungno tei borokni tam hwnai je bachama jagao bobo thaio borok bachanani bagwi bubagra bai chongjak kha tei bacha rwjak kha, oborokni bumung tei jagarok norok kaham kheno swrai swrai khe sawi manbai khna. Hwnkhe tinini bagwi amswkno paithago norokno haino hai tei waisa hambai riwi tinini koklam panda orono mwthakha, jotono no hambai.